Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadir kembali. Siang menanti sore. Ya. Uroe nyoe tabahas tentang persoalan penyamaran awak Nasrani dijak rata-rata, mungkin akan dijak rata-rata rumoh sikula. Ha, dijak suntik aneuk-aneuk geutanyoe bansa Aceh bak rumoh sikula dengan menyamar sebagai Islam. Ha? Nyoe, neukalon hai rakan. Ha. Jadi nyoe beuhati-hati that. Jadi bék sampai dan kepada wali murid sekolah, jika na ureuëng-ureuëng lagée nyan jak bak rumoh sikula keuneuk jak suntik aneuk geutanyoe, bék neubi. Bék mangat-mangat mantong maté aneuk gob, deuh that daerah gob maté. Peue jak suntik, jak suntik vaksin. Akhé buet maté, meuninggai aneuk geutanyoe. Nyoe bansa Aceh beuhati-hati that. Rakyat Aceh beuhati-hati that. Nyoe na meuteumé daerah ureuëng droeneuh lom, neudrop neutiek lam paya ju keudeh. Neutiek lam paya ju. Nyoe hana jeuet buet nyoe. Nyoe ka keuneuk poh rakyat. Nyoe nyan cara. Pulom nyoe, geuthat kai nanya ka. Hana cara lagée nyoe, cara laén jipeugét. Nyoe menyamar. Menyamar. Peugah droe Islam. Nama PT kubaca lé bu. Nama PT adalah benar petugas dari PT Marisi Abadi Sejahtera. Ya. Jadi ibu-ibu guru, bapak-bapak guru nyang na rumoh sikula bak neupeurunoe aneuk-aneuk kamoe, bék sampai dijak awaknyan neuizinkan suntik. Ikée meunyoe keunong ateueh aneuk kée mama jih, rumoh sikula kujak, guru-guru nyang kulét. Kulét, nyoe han kulét bék kheun iboh gét. Kalon kheueh, nyoe keunong ateueh aneuk kée, phak ni. Rumoh-rumoh kutot. Nyoe cit harus tegas. Le that ka keujadian gob dum ka. Di daerah jih lheueh suntik maté. Maka jih lôn kusimpan, kusimpan, asai na video kusimpan. Supaya watée tapeugah haba nyoe na fakta. Dan meunan cit aneuk-aneuk ureuëng droeneuh, meunyoe dibi izin jak suntik, cok guru nyan sipak keudeh, tak ngon parang ju keudeh. Maté aneuk tanyoe hana tanggong jaweueb. Maté aneuk rakyat Aceh hana tanggong jaweueb. Suntik wala ka suntik ju, hana ijak rot lam gampông, takot lam gampông tu talawan, ijak bak rumoh sikula, ijak kalon, ijak bak aneuk tanyoe. Oh, ka lheueh tabalah nyan ka maté tanyoe ka kheueh. Ah, meunyoe lagée nyoe peue tapreh lom, Kirana, Marcelo. Jadi ka padub uroe lôn keuneuk sampaikan masalah nyoe, teutapi karena lôn sibuk, kaphé ka itamong ju keunoe Aceh, itamong ju. Dan meunan cit lôn sampaikan keupada rakan-rakan lôn, rakan lôn, ha? Bék neutamong anggota Banser. Hana peue neutamong nyan. Meunyoe hana iganggu tanyoe, hana peureulée ganggu awaknyan. Meunyoe iganggu tanyoe, ganggu awaknyan. Teutapi nyang inti jih nyoe nyang peunteng that nyoe. Nyoe peunteng that bagi geutanyoe generasi bansa. Le that menyamar ka. Menyamar sebagai Islam. Ijak bak rumoh sikula jak suntik aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe taulang lom. Nyang keu ona mantong lôn sampaikan. Silakan. Silakan. Dilanjut. Nyoe peureulée geutanyoe hati-hati. Dan aneuk-aneuk geutanyoe nyang jak rumoh sikula, baik pun TK maupun SD, meunyoe na ureuëng-ureuëng lagée nyan, woe hai aneuk meutuwah u rumoh, meunyoe ipaksa, peugah bak ureuëng syiek, jak bak guru ureuëng syiek, hana tanggong jaweueb. Jak suntik aneuk geutanyoe. Maté aneuk tanyoe gob teumé péng. Saboh nyawöng ka padum. Ipakèk jilbab jinoe. Óh di ucap dua kalimah syahadat hanjeuet. Iyue beuet hanjeuet. Ipeugah droe Islam. Bak KTP ka kheun Islam. Terkadang na cit KTP tu ipeugah Islam inan. Beragama Islam, tetapi kon Islam. KTP hanya Islam. Minum air. Kepada anak-anak kita, kepada orang-orang tua kita, hati-hati, sekarang sudah banyak penyamaran. Maka dalam hal ini, lôn cuma menyampaikan kepada generasi bangsa, kepada ureuëng-ureuëng syiek, meunyoe na ijak-jak lam gampông laén neutulak, bék neuteurimong. Neulét ju keudeh, meunyoe ipaksa lawan ju keudeh, teumeutak ju keudeh. Tatak ureuëng laén lôb tanyoe, bangga, asai bék taceumeucu. Bék tameurampok, bék tameusabé. Tanyoe tabela, tabela aneuëk, tabela droe, hak tanyoe. Padahai keuneuk peugét secara langsung nyoe bak grup AM 1976, grup le that peunyakét na. Inan le that awak dukung Nasrani lam grup nyan. Nah. Le that, ma video jeuet cit kirém keudeh. Watée takalon komentar, uban tapeugah keu masalah Islam, langsung bantah, makon le that ureuëng dukung Nasrani na lam grup nyan. Grup AM. Lheueh buroe. Hana peue jih talawan tanyoe ateueh keubeunaran. Ikée ujoe keunong, teuji keunong taneuk ikée, kulét guru-guru jih nyan. Kareuna aneuk tanyoe tajok keunan tayue peurunoe. Thon 2021 nyoe cit alahom hana teungoh peugah. Nyoe cit laju-laju ka ipeugét geutanyoe lagée nyoe. Peue tujuan? Nyoe keuh nyoe buet lahé-lahé peureté-peureté nyang hana beutanggong jaweueb di bumoe Aceh. Yue cok jih Pukaima icok. Aru gasa sigoe-goe. Yue peuet boh u ngon tuha, yak peuet boh leupeng. Akhé buet kiban keujadian, kiban rile ka. Alhamdulillah, Putra Diamond. Mungkin hana lôn balah satu persatu, lôn jaweueb sapa banmandum. Dan meunan cit hana tuwoe cit tapeugah sabe persoalan kejadian nyang di Nagan, adak jih pemerintah Nagan Raya, wakil rakyat, WH segera mengambil tindakan persoalan video senam yang hana sesuai dengan syariat Islam. Nyoe sigoe treuk lôn sampaikan, rakyat Aceh bansigom Aceh. Meunyoe na ureuëng-ureuëng jak lagée nyan, jak lakée suntik geutanyoe, ipeugah peutugas nyoe, peutugas jih, neulét laju keudeh. Ikée bak keuluwarga kée ka lheueh kupeugah, ka lheueh kutelepon, neulét neutak kée tanggong jaweueb. Kée tanggong jaweueb. Nyoe jak u rumoh tanyoe. Tinggai keuluwarga ureuëng droeneuh neujaga keudroe. Na aneuk tanyoe teungoh ijak sikula, ijak awaknyan rumoh sikula, isuntik aneuk tanyoe, taiwoe. Ka ipeugah ka na isuntik. Lét ju guru, ka na ijok idin lé guru. Maka peue cit geuh. Tik woe keunan ka mumang-mumang aneuk tanyoe. Hana meusijeuem trok rumoh ka punah jih. Brat that ié-nanya bansa geuh teuh ka. Taiem droe pih hana keumah, han taiem droe. Oh, taiem droe lagée nyang sabe. Han taiem droe, le that pu, le that lahé bijéh-bijéh nyang hana gét ka. Bék lé neudukung bijéh-bijéh Nasrani. Bék lé neupeutamong ideologi-ideologi bansa nyang hana jroh, neupeutamong nyang jroh. Bék neujak cok keunoe, neujak cok keudeh bansa. Rakyat pun beutasadari geutanyoe, bék watée cok keunoe jak laju. Hana teupeue nyang bala. Ateueh droe teuh. Nyang peunteng tajak ubé buet, bék meulanggar mantong ka jeuet. Peulara droe geutanyoe. Nyoe keuh onoe mantong nyang dapat lôn sampaikan, meunyoe na ureuëng-ureuëng lagée nyan jijak-jak lam gampông, neulét neutak. Ha? Jijak rumoh sikula bék neuteurimong. Nyoe lôn bithée bak gurée-gurée lôn nyang na-na aneuk, bak aduen-aduen lôn. Bansigom Aceh, ateueh nan saboh bansa nyang na di Propinsi Aceh. Dan bak adoe-adoe lôn, beuhati-hati that tapeulara droe. Maté geutanyoe gob iteumé péng, nyawöng geutanyoe nyan. Assalamualaikum.